Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, Arkan state or mazé Mog bagi e eiye dase Rakhine 17 member of the Arkan Liberation Party, ALP r dase 17 zon manúic dóri félaiye buli dase news or mazé leikké, including the Central Committee member of the Khin Ma Thaung hoódde zibá niki íbaré yó arrest goijjé buli yóre dase news or mazé aiccé. Tóile Khin Ma Thaung was arrested near the Burma India borders, 17 member of the ALP, Arkan Liberation Party. Tóile Mogor ar uggwá zibá party asé, íbar 17 zon dóijje, Indiar border or mazé dóijje buli yóre, India dá Bormar border or mazé dóijje buli yóre, tóile news or mazé leikké, DVB news e leikké. Tóile Mog bagi e Arkan Army ye ALP Mogor party ar uggwá ALP zibá asé Arkan Liberation Party íbar 17 zon manúic tará dóri félaiye, dóri yóre bon gorí raikké buli yóre kiyólla ALP hoódde ítara Bormar ehón Min Aung Hlaing group loiyóre bála taalukot gorí, híbar dase zibá vice chairman asé, zibár nam Raza Sumiya Ali hoódde íbaye recently hoddin age yó híbaye dase Min Aung Hlaing loiyóre yó dol óiye, tóile etolla Mog bagi e against or mazé tará dase ham gorér buli hoiyóre, hoódde zodi Arkanore azadi saá gorér hoilé, e azadi goríbo de, eçé ALP hoódde íba dase eçé tíyai no faribó en hoiyóre, tóile ALP r maincóre ítara dórer buli yóre, yián dase news or mazé clear gorí leikké. Tóile yar bade ziyán news eriya, zibá niki Ministry of Human Rights, tóile zibá niki Aung Myo Min asé, Ministry of Human Rights, Union Minister for Human Rights, U Aung Myo Min, present 1982, 1982 or zibá citizenship law asé, íbare dase bodolaibo buli yóre dase íbaye prepare in the regular meeting of the committee representing Pyidaungsu Hluttaw. Tóile video conference or zoriya NUG r minister ókkol tará dase discussion goijjé de ér bútore. Tóile 82 or zibá kanun asé, citizenship law íbare bodolaiyóre Rohingya ókkolore citizenship ore granted goríbo buli, íbare clear cancel gorí félaibo buli, Bormar decitto ókkole hoódde decitto hók fán, e 82 or zibá kanun asé íbare clear gorí añára báñgi félaiyum, en hoiyóre dase news or mazé leikké. Tóile Bormar military ókkole Rakhine, the Burma Army conduct operation in the Ponnagyun Township and November 12, forcing thousands of locals to the flee their homes. Airstrike occurred in the Maungdaw. Tóile diyan dase fighter jet Ponnagyun dó Maungdaw elakar mazé barbar dase tará dase uottú hamla ókkol gorér buli, mortar shelling ókkol gorér buli yóre dase DVB news e dase news publish goijjé aijja. Tóile aró hoódde ki buli hoilé, Ponnagyun or mazé military operation tará dase solar, zeçé Mog bagi e loiyóre, military loiyóre maramari ónor zoriya, tóile am public ókkol dase Rohingya target ot foijjé, Mog bagi ókkol, tóile ehón manúic ókkol cót cót gór bari sára ói zagói forer. Tóile ehón uottú aiyóre dase Mog bagi loi niz niz mazé no farer, uottú aiyóre fighter jet or zoriya hamla gorér buli yóre, tóile yián dase news or mazé leikké. Endilla Maungdaw mazé yó dase fighter jet ine dase two fighter jet bom mani bom mare the area around the village fara ókkolot, village sides mani. Tóile endilla Butidongor elakattu goto hailla lóti yóre Bormar military ókkole dase town ot endilla geramor mazé tará dase hamla ókkol gorér, zeçé manúic ókkol, Rohingya innocent manúic ókkol target ot forer, maincór business boni zargói, endilla tará blame fire ókkol, endilla maramari ókkol, tará automatic dase zaga zaga, fara fara, Musolmanor fara, bazarot, town ot, zaga ókkolor mazé gorér. Tóile information motafek, tóile endilla zana zar, source motafek zana zar, tóile onora zanibálla buli dase yiáno clear gorí onorar muúntu tuli diccí. Tóile ehónor ziyán news eriya, Bangladecor mazé Saudi Arabor Interior Minister mani, tóile Saudi Arabor uggwá amir Bangladecor mazé íbare delegation loiyóre visit goijjé. Tóile íba 3 din dóriyóre Bangladecot visit gorónor baade, tóile íbar torfóttu Deputy Minister of the Ministry of Interior of the Saudi Arabia, a delegation led by Nasser bin Abdulaziz Al Saud. Tóile ibá zibá niki Nasser bin Abdulaziz Al Saud asé, tóile ítara delegation loiyóre te de asé Bangladecót mazé visit goijjé. Tóile eçé 3 dinor visitor mazé ibáye Bangladecór hás gorí Saudi Arabot asé de Rohingya ókkol ítarar de asé mustakbalolla, tarar de asé passport holder goríbolla buli. Tóile Bangladecór government loi tarar loiyóre de asé mocuwara óiye, discussion óiye buliyóre, yián de asé Bangladecór officer ókkolor torfóttu yián de asé clear goijjé. Ibá Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Wajed loi dola óiye, Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin loi dola óiye, Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal loiyóre dola óiye. Tóile Socifalai ziyán hoó Secretariat, eçé de asé boithók goijjé de, boithókor baade sórastro montri Bangladecór zibá niki Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal, tóile tarar torfóttu media conference or mazé tóile yiánoré confirm goijjé de ki buli hoilé, Saudi Arabor mazé asé de Bormar Rohingya ókkol zetará roiyé taráre passport dibolla buli Saudi Arabor torfóttu yián de asé request gora giyé. Tóile eçé hotá aiyédde ki buli hoilé aró uánoré confirm goijjé de. Tóile zibá yar age eggúa 54,000 maincóre de asé passport dibolla Bangladece de asé zetará passport holder accíl Bangladeci, visar passport dóijja, tóile taráre passport already diyé. Tóile ehón noiya goríyóre Saudi Arabor mazé Bormar Rohingya de asé 3.5 lak manúic asé, untu age zodi 54,000 dile ar baki 3 lak asé, tóile taráreyo beggúnoré passport dibolla buli de asé yián Saudi Arobe Bangladecór loiyóre hotábattar mazé tará eddoilla mikká hotábattar óiye buli yiáno de asé clear goríyóre aiccé. Tóile arekkán hotá, Saudi minister zibá niki Nasser bin Abdulaziz Al Saud zibá asé, tóile ibár torfóttu Bangladecór governmentor de asé zibá niki securityr babote iínor mazé tará de asé furafuri modot, foicá horí loi modot gorí zaibou, en hoiyóre yián de asé tará razi óiye en hoiyé. Tóile Bangladecór fulic fiyada ókkolor de asé zin niki tonhá ókkol, beton ókkol, iín de asé Saudi governmentottú tará de asé di zaibou en hoiyóre de asé tará razi óiye en hoiyé de. Tóile Saudi Arabor mazé 3 lak Rohingya asé, zetará lamba time dóri roiyé, tóile ítarare passport dibolla, passport holder goríbolla buli 3 lak passport de asé dibolla, tará de asé Bangladecór government loiyóre tará de asé eddoilla mikká confirm óiye buliyóre de asé yiánoré clear gorí hoi deháiye. Ella Bangladecór governmentottú yó publicore jobabdehi gora foré, tóile Saudi government ó Bangladecóre pressurize gorér passport dibolla. Tóile ehón tará under, tará de asé secret meeting ókkol goijjé, tóile ér bútore tará de asé Bangladece duniyar muúntu, mediar muúntu hoiléyo tará de asé, tará zibá niki boithók goijjé eçé tará de asé razi óiye. Tará publicor muúntu Asaduzzaman Khan Kamale hoódde ki zetará passport faibar zoiggo asé, ítarare passport diya zaibou de, yiánolla añára gorí, zeddúr sohojogita gorí za foré, eddúr gorí zaiyum en hoiyé de. Tóile eçé fúañti zibá niki Saudi Arabor Bangladecór ambassador asé, Saudi Arabor mazé táke de Bangladecór embassy, Bangladecór nomainda, zibár nam Javed Patwari. Muhammad Javed Patwari, ambassador of Bangladesh to Saudi Arabia, was present with him, mani ítar fúañti híte yó accíl. Zibá Bangla embassy Saudi Arabor mazé táke Javed Patwari, Muhammad Javed Patwari, ibá yó Riyadottú Saudi delegationor fúañti íte yó giyé Bangladecót. Tóile Bangladecót boithók goijjé de eçé íte yó fúañti accíl. Tóile te yó present accíl. E hotá iín soledde, eçé tattú yó de asé, iínor mazé furafuri ekmot ówa foijjé, tóile embassy fúañti accíl. Tóile embassyre tará underground passport de asé issue goríbolla buli, tará de asé yián de asé hotábattar óiye de endilla, tóile dahá zar. Onora zanibolla buli de asé yiáno añí confirm gorí di. Tóile añí de asé ehón ziyánor uore hotá hoiyúm, yián óiye de Bangladecór refugee campor mazé asó de Rohingya maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol, bái beradar ókkol. Tóile Bangladecór governmente Bangladecór camp in-charge, camp in-charge ókkole ham gorón mani RRC r de asé order loiyóre goré, triple RC r ibár. Tóile Bangladecór government, triple RC zibá asé, tóile taráttu ziín niki campor mazé maincór góror serang ókkol loor, intutu siyang ziín hoó, ziín niki góror serang ókkol asé, iínoré tóile lease gorér, tóile onora lease goillé yó onora intutu siyang ziyán asé, iín taráre di no félaiba, ar furafuri di no félaiba, zodi serang gorédde óile yó, zetará atta kúciye Bormá zaite sór, onoráre request gorá zar, ehóno añáráttu Bormá zaibar time no ó, Onora kessú thaim sobor goró. Ehón kiyólla Bangladec, Cina, Borma miliyóre tóile tripartite ítara uggúa underground, tará de asé no UN e hoi faribó, no oinno dece hoi faribó, tará endilla uggúa kessú Rohingya ókkolore decót gola dibolla sar. Tóile inor mazé tará aijjó foijjonto yar age 2017 goijjé de zibá niki agreement repatriation goríbolla wapesir, ibá foijjonto tará aijjó implementation bastobayon gorí no fare, kiyólla Rohingya ókkol no za de tolla kanuni. Tóile ehón tará repatriation ibáre salu rakíbolla, Rohingya ókkolor zindigi murder gorí félaibolla. Ze Rohingya ókkol repatriation zodi salu óiye de óile repatriation ibá bon no kúle de ekkán sisore abar bon gorí no fare manúic no gileyó. Tóile Bormaye duniyair muúntu añára de asé Bangladec loiyóre sutti zibá goijjé ibá motabek añára manúic anir, ek gór no gileyó, dui gór no gileyó, añára anir en hoiyóre 100 bosór félai dibó. Tóile yián Rohingyalla bóli ekkán de asé bála no óibo, etolla onora sobor goró. Ehón zin kemp ókkolor mazé introduce ókkol lor, baze de asé atta kúci zoiya ókkolor de asé list bóli hoiyóre endilla gorot diyé dahá zar. Tóile iín Rohingya ókkololla bóli aijjó thaim no ó. Rohingya ókkolottu aró thaim ekkán sobor goró tuáñra. Hom se hom ekkán aró judgment aiyók ICJ r, noóile dur, noóile ar hom se hom Bormar mazé National Unity Government power ot aiyók, eddur. Onora etodin óile sobor goró, ehón Bormar mazé military r átor mazé Rohingya ókkolor safety security nái. Héçe Mog bagi AA ye Rohingya ókkol murder gorér, military yo murder gorér. Even fottí din onora hóboror mazé for, manúic ókkol Mog bagi keéngorí marer, military keéngorí marer. Héçe de asé genocide or field or mazé tuáñra wapes zaita hoódde, atta kúci yián muhim no ehóno. Tóile ehón zodi tuáñra decó soódde óile, decór mazé ek bosta soil ehón 560,000 tiañ. Ek bosta soil 560,000 tiañr uore. Bormar mazé honó kessú hánar jinis hosta nái, manúic soli firi no farer. E hálotot, even torhari foijjonto maincé hái no farer. Endilla hálotor mazé tuáñra decót zaiyóre 5 minit tó thibi no fariba. Military ókkole tuáñrare zulum goríbo, Mog bagiye zulum goríbo. Tóile ehón Mog bagi ókkole maincóttu tiañ de asé usul gorér. Tóile gór hain sanda lor. E thaimor mazé tuáñra decót zaibor wokto aijjó no ó. Hom se hom añárattu nizor safety oddo security re guaranteed sára decót zoonnan añáralla bála no óibo, yián añáttu hoitó mone hoór. Onora entezar goró, sobor goró. Ze honó kiyé tuáñrar zodi Bormat zaibolla bóliyoré serang gorí hoilé añárattu nizor safety oddo security guaranteed gora foribó. Emon mazé zulum ór hoi fari añára. Etolla tuáñra zaitó saiba, kintu yíattun aró beci three double zulum decór bútore óibo. Tóile iíno, tóile añára zulum zettór mazé háir, ze honó zagat háir tákir, aró kessú hái, kintu añára last foijjonto añárattu hom se hom añárar safety oddo security gan, nizor de asé zanor oddo malor hefazot ode etodin añára ekkán gorí entezar gorí óile zoonnan añáralla bála óibo, yián hoitó mone hoór. Tóile ar Enneki introduce yián ókkol de asé serang gorér, tóile serang hoódde ín goríleyó manúic zodi nize no zadde óile Bangladecé de ferai no faribó, Bormaye nize no faribó, Cinaye nize no faribó. Tóile ítarar ze tripartite uggúa de asé master game kélar iínottú iín honódin kamiyabi no óibo. 1000 bar lok goi introduce yián. Lekin zodi añára onora nize no zadde óile añára nize no faribó. Ar ze honó mazi ókkole zodi volunteer di manúic ókkolore bola zore repatriation goríbolla, tulíbolla sadde óile mazi inore boycott goríba. Tuáñra yiáno clear gorí hoi diya za.